Varume, but life haisiri fair. Pane hama dzako dzinondorwadziwa kana zviro zvako zveikuhambira zvakanaka. Kutanga kuna baba vanotokubara vanotorwadziwa ndiwe kuti sei aita zvakadai, kubeni ini ujaha wangu kana kuti ini paukomana wangu handina kumbozviita. Variyo ana baba vanotorwadziwa ngezvinoita vana vavo. Instead yekuti vatodakara kuti mwana wangu waita zvakati zvandisina kukona kuita inini, ndaakudadawo ndiye mumuganga, vanototi nyumwarara, kwai ndapindwa. Ungapikisana nemwana wakabara here unoti kai wapindwa? Nguwa yamakakura baba meishanda nenguwa yakura mwana wenyu mungapikisana sei? Zviro zviri zvakasiyana. Zuwa nemwedzi zvinobuda nguwa yakasiyana. Hama dzangu, imumu muri kurwadziwa ngemukoma washanda zvakanaka. Imumu muri kurwadziwa ngemunun'una washanda zvakanaka. Imumu muri kurwadziwa ndisekuru vashanda zvakanaka. Musarwadziwa ngechipo chemuntu ngokuti itai sezuwa rinoti mwedzi ukabuda, zuwa rinoti inguwa yawo, ngaubude mwedzi ushaine. Panobudawo zuwa mwedzi aurwadziwi, unoti inguwa yaro zuwa, ngaribude rijeke. Kushanda hatishandiri makwikwi. Umwe ngaumwe unoshanda zvekumuzi kwake uye eishandira vana vake. Saka ukaona uri munun'una unorwadziwa ngokushanda kamukoma, wakasara. Ukaona uri mukoma unorwadziwa ngokubudirira kwomunun'una, wakasara. Zvipo hazvina zera. Kana uri baba weirwadziwa ngokushanda kemwana, saka wakamubarirei panyika pacho? Audakari here kuona mwana wako izi mwana wako ukaita zvakati? Ruvengo ngerei baba pamwana wamakabara? Pana ana baba vanotochema kuti ini ndakabara benzi ini. Kubara mbavha inozi hero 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 hero, kubara zihero wemwana. Saka iwe kana uri baba une mwana unoshanda zvakati hwe, dakara ngokuti mwana wako unokudza zita rako. Zvekuti kai udada izvika, zvinenge zviri musoro menyu mudhara. Hakuna mwana ungashayanira munhu wakamubara. Panenge paripo panenge zvichiitika. Saka kozouya kumadzimai, kuvasikana, kana taita vakaroorwa ngomwana unoshanda, vanun'una unozoita taita mazuva anaya vodini, vodada, havachaningiri muntu kuti mwamuna unoshanda. Hakuna chakadaro. Utsinye wamunawo imumu vanun'una. Kozouya ana taita vanorwadziwawo ngokuti munun'una wavo waroorwa ngomwana unoshanda. Kwai munun'una wavo mazuva anaya achandiningiri odada. Hakuna zvakadaroko. Dakarai kuti munun'una wangu, taita angu varoorwawo ngemuntu unoshanda. Zvinoyemurisa. Siyai godo vantu veutsinye. Musarwadziwa ngekushanda kana ngekubudirira kwehama yenyu. Munofanira kutodada ndizvo kuti hama yedu yabudirira. Izvi zvekuti odada izvi zvinobva pautsinye wamunenge munawo mumusoro menyu. Kudada kudini? Unofanira kudini kukomba kuti hadadi? Ndati variyo ana baba vanorwadziwa ngokushanda kevana. Instead yekuti vadakare, vakutorwadziwa ngokushanda kemwana. Ndochini ichocho? Vakoma, vanun'una, musarwadziwa ngokushanda kwehama yenyu. Dadai ndiyo. Muti viva, viva, hama yedu yazvikonawo. Ngemashoko aya ndinofunga achamubatsira.